Amanece un nuevo día, y con él la oportunidad de acercarte más a Dios. Haz una pausa, respira y abre tu alma a su presencia fiel. Hoy te invito a orar con el Salmo 124, canto de gratitud y liberación. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, ¿dónde estaríamos? Pídele que guíe tu jornada y fortalezca tu confianza. Escuchemos ahora la palabra del Señor, contenida en el Salmo 124, uno de los cánticos de ascensión atribuido a David. Este himno eleva gratitud por la intervención divina y proclama la liberación. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, las aguas nos habrían arrastrado y la trampa nos habría aprisionado, pero su fidelidad rompió los lazos y nos dio escape. Que cada versículo de este salmo despierte en nosotros memoria agradecida y confianza renovada. Nuestro auxilio está en el nombre del Señor, Creador del cielo y de la tierra. Del libro de los Salmos. Salmo 124. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, que lo diga Israel. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, cuando los hombres nos atacaban, nos habrían tragado vivos, cuando ardía su ira contra nosotros. Entonces las aguas nos habrían arrastrado, nos habría cubierto un torrente, entonces nos habrían cubierto las aguas impetuosas. Bendito sea el Señor, que no nos entregó como presa a sus dientes. Hemos escapado con vida como un pájaro de la trampa del cazador. La trampa se rompió y escapamos. Nuestro auxilio es el nombre del Señor, que hizo el cielo y la tierra. Señor, aquí estoy en esta mañana que nace, respirando hondo como quien abre la ventana del alma para que entre tu luz. Vengo con gratitud y con expectativa, sabiendo que no empiezo el día solo, sino de tu mano. Hoy elevo mi voz, abrazando el tema que pusiste en mi corazón. Una oración de la mañana con el Salmo 124, una poderosa oración de gratitud y liberación divina. Porque si tú no hubieras estado de mi parte, ¿dónde estaría yo? Si no hubieras salido a mi encuentro en tantas madrugadas de cansancio, en tantas noches de lucha, quizá me habría tragado la amargura, quizá me habría arrastrado el torrente del desánimo. Pero aquí estoy, y estoy de pie porque tú estabas, estás y estarás conmigo. Padre amado, comienzo este día reconociendo tu presencia. No quiero dar un paso sin recordar que mi auxilio está en tu nombre, tú que hiciste el cielo y la tierra. Cuando el mundo ruge con sus ruidos, cuando los pendientes parecen gigantes y las noticias nublan la esperanza, pongo mi mirada en ti. Eres el mismo que partió el mar para que pasara tu pueblo, el mismo que sostuvo a David frente a gigantes y libró a tantos de trampas invisibles. Yo me refugio en ese mismo poder, en ese mismo amor. Te doy gracias porque no me entregaste como presa a los dientes de la ansiedad. Gracias porque quebraste la trampa que no veía, la trampa del miedo, del orgullo, de la comparación que roba la paz, y me diste escape. Esta mañana, con humildad confieso, si el Señor no hubiera estado conmigo habría renunciado, pero tú estabas y por eso sigo. Señor, te entrego mi corazón tal como está, con deseos y heridas, con planes y dudas. Lavo mi mente en tu verdad y dejo que tu palabra marque el ritmo de este día, que cada decisión nazca de la fe y no del impulso, que cada conversación lleve sal y luz, que cada tarea, por pequeña que sea, se convierta en una ofrenda. Yo elijo creer que, así como el salmista contempló tu intervención, hoy también veré la mano del Señor en los detalles y en los panoramas. Si las aguas se levantan, yo recordaré que tú calmas tormentas. Si aparece la trampa, yo recordaré que tú rompes la red del cazador. Si surge la acusación, recordaré que tú me justificas, que me llamas por mi nombre y me sostienes con tu fidelidad.
Gracias, Señor, porque me libraste de tormentas pasadas. Tú viste los momentos en que mi alma estuvo a punto de ser arrastrada por el torrente de la desesperación. Viste las veces en que una palabra hiriente, una oportunidad cerrada o una pérdida inesperada quisieron ahogarme. Y sin embargo, bendito sea el Señor, porque no fui presa de ese dolor. Tú pusiste un límite a las aguas impetuosas. Dijiste, hasta aquí, y la corriente se detuvo. Cargaste conmigo cuando mis fuerzas no alcanzaron, me diste amigos en el momento preciso, me abriste puertas donde solo veía paredes. Por eso hoy agradezco no solo lo que entiendo, sino también lo que aún no comprendo, porque sé que en todo tú has sido mi guardián. En esta mañana renuevo mi pacto de confianza. Decido caminar bajo tu voz y no bajo el ruido de mis temores. Te pido que ensanches mi fe, que me enseñes a recibir tu ayuda con un corazón dócil. Quiero aprender a decir, no solo con los labios, sino con la vida entera: nuestro auxilio es el nombre del Señor. Que esta sea la melodía que acompase mis pasos. Cuando la agenda me presione, recordaré que tú gobiernas el tiempo. Cuando surja una conversación difícil, recordaré que tú das sabiduría a quien la pide. Cuando aparezca una noticia que me perturbe, recordaré que tú eres Señor sobre las naciones y que ninguna marea te sorprende. Padre, gracias por la liberación que ya operaste y por la que estás obrando ahora. En tu presencia, los nudos se deshacen, las cargas se alivian y el ánimo vuelve a brotar como un manantial. Pon guarda en mi boca para hablar vida y no queja. Abre mis ojos para reconocer tus rescates, aun cuando lleguen en formas sencillas, una idea oportuna, un mensaje de aliento, una oportunidad que no esperaba. Y si hoy debo atravesar aguas agitadas, dame la convicción de que no me ahogarán. Si debo enfrentar trampas, dame la serenidad de saber que la red se romperá. Porque donde tú estás, nada tiene la última palabra que no sea tu amor. Te presento a mi familia, mi casa, mi trabajo, mis decisiones. Todo lo coloco bajo tu cuidado. Declaro que la paz del Señor gobierna mis pensamientos y que la esperanza se levanta más alta que cualquier preocupación. Me uno al canto del salmista. Bendito sea el Señor. Bendito cuando amanece y cuando anochece. Bendito en el silencio y en la multitud. Bendito en los días de cosecha y en los días de siembra. Que mi vida no olvide ninguno de tus beneficios. Que mi boca recuerde tu favor y que mi corazón mantenga viva la memoria de tus rescates, para no atribuir a mi fuerza lo que solo tu gracia pudo hacer. Señor, pongo este día en tus manos. Haz de mi corazón un altar sencillo pero encendido, y de mis pasos una ofrenda perseverante. Que el Salmo 124 sea hoy mi bandera, gratitud y liberación divina. Si tú estás de mi parte, ¿quién contra mí? Con esa certeza avanzo, confiado en que veré tu bondad en esta jornada. Y desde ya, te doy gracias por lo que harás, por lo que impedirás que me dañe y por lo que me permitirás enfrentar para fortalecer mi fe. Todo lo dejo a tu cuidado y descanso en tu fidelidad que no falla. Señor, antes de que mis manos toquen cualquier tarea y antes de que mis pies emprendan camino, reconozco que tu presencia ha llenado esta casa y este corazón. Tu bondad me ha salido al encuentro como la luz que vence a la noche, y en el susurro del amanecer oigo tu voz diciendo: estoy contigo. Me detengo a contemplar ese regalo que no merezco y sin embargo me das, tu fidelidad que se renueva en cada mañana, como si el cielo firmara otra vez un pacto de misericordia sobre mi vida. El Salmo 124 resuena en lo profundo. Si el Señor no hubiera estado de mi lado, ya me habría tragado la corriente del temor. Por eso, en este mismo instante, proclamo que tú eres mi auxilio, mi guardián, mi sostén. Gracias, Señor, porque tu presencia no es una idea lejana ni un consuelo imaginario. Es una realidad más firme que las montañas. Como el aire que no veo pero sostiene mi respirar, así tu amor sostiene mi esperanza. Tu bondad es el pan diario que alimenta mi ánimo,
y la lámpara que guía mis pasos cuando los caminos se vuelven estrechos. Donde otros solo perciben casualidad, yo quiero ver tu mano. Donde otros solo registran estadísticas, yo quiero recordar milagros. Donde otros dicen, fue suerte, yo diré, el Señor estuvo de nuestra parte. Y al reconocerlo, mi alma se aquieta, porque entiende que no camina sola, que no lucha sola, que no decide sola. Tú conoces, Señor, lo que se agita dentro de mí. Sabes de mis aciertos y de mis torpezas, de esas palabras que pronuncié sin pensar y que lastimaron, de esos silencios que callaron lo que era justo. Sabes de los planes que escribí con prisa y de los temores que intentaron borrar lo que me prometiste. Y aún así tu bondad no se consume, no se agota, no se interrumpe. Cuando el salmista habla del torrente impetuoso, yo recuerdo mis propias crecidas. Noches en las que la ansiedad rugía, temporadas en las que una mala noticia parecía encadenar a la siguiente. Pero entonces, como hoy, fuiste entonces y eres ahora el dique de tu misericordia, la frontera invisible, donde las aguas reciben orden y límite. Me sostuviste con ayuda oportuna, con palabras que parecían llegar desde muy lejos, y sin embargo nacían de tu corazón, con puertas que se cerraron, porque otra, más precisa y más tuya, se abriría a su tiempo. Hoy reconozco tu bondad, que se vuelve cercana en detalles sencillos. Está en el descanso que por fin alcanzó mi mente cuando dejé de pelear con mis pensamientos y los rendí ante ti. Está en la conversación que aclaró un malentendido, en el abrazo que restauró, en la idea que surgió como chispa en medio del cansancio, en el recurso que no esperaba y sin embargo llegó. Está en la fuerza para seguir estudiando, en la paciencia para trabajar, en la humildad para pedir perdón, en la valentía para poner límites. Tu bondad me enseña a mirar la vida no desde el saldo de mis esfuerzos, sino desde la abundancia de tu gracia. Así, cuando me miro a mí mismo, dejo de medir mis días por lo que falta y empiezo a celebrarlos por lo que tú ya hiciste. Señor, tu presencia es el refugio donde vuelvo a respirar. En ella, la culpa encuentra misericordia, la prisa aprende sabiduría y el corazón halla equilibrio. Me acerco como quien se acerca al agua clara después de un camino polvoriento. Me lavo en tu verdad, dejo que tu palabra me nombre de nuevo. Dejo que el no temas de tu boca apague las predicciones del miedo. Porque cuando las voces alrededor dicen no podrás, tú me recuerdas que no estoy solo. Cuando susurran, ya es tarde, tú me hablas de tu kairos, de tu tiempo perfecto. Cuando anuncian, se acabó, tú me muestras la trampa rota, el lazo quebrado, la salida que nadie había visto. Si el Señor no hubiera estado conmigo, cuánto daño habría quedado sin sanar. Pero tú estuviste, y esa certeza reescribe mi historia. Quiero vivir este día con la conciencia despierta a tu favor. Abre mis ojos para ver tus rescates, incluso cuando se visten de circunstancias comunes. Enséñame a celebrar tu fidelidad en los procesos, no solo en los resultados, en el esfuerzo, no solo en el aplauso, en el valle donde crecen raíces, no solo en la cumbre donde se ve el paisaje. Que mi boca se acostumbre a bendecirte y no a quejarse, que mis manos se acostumbren a servir y no a retener, que mis pasos aprendan a esperar tu señal y no a correr por impulso. Tu bondad es mi escuela, tu presencia es mi hogar, tu paz es mi herencia. Bendito seas, Señor, porque no me entregaste como presa a los dientes de la preocupación. Cuando la mente muerde y no suelta, tú rompes ese colmillo con la verdad que libera. Cuando la trampa del cazador se disfraza de oportunidad fácil o de orgullo herido, tú me regalas discernimiento para elegir la vida. Cuando la corriente de la comparación intenta arrastrarme, me recuerdas que mi valor no se mide por los logros de otros, sino por tu mirada sobre mí. Gracias por tu bondad, que me regresa a lo esencial y me enseña a disfrutar lo que ya tengo, a honrar a quienes me rodean, a sembrar hoy con fidelidad y a confiar el fruto a tus manos. Hoy decido nombrarte en cada inicio. Antes de revisar mensajes, invoco tu paz,
Antes de decidir, invoco tu sabiduría. Antes de responder, invoco tu mansedumbre. Antes de trabajar, invoco tu favor. Mi auxilio está en tu nombre, tú que hiciste el cielo y la tierra, y que puedes ordenar este pequeño universo de mi agenda, mis afectos y mis metas. Que la memoria de tu bondad me impida dudar cuando el viento cambie. Que el recuerdo de tantos rescates me defienda del desaliento. Que la convicción de que tú estás a mi lado me inspire a ser valiente, a intentar de nuevo, a cerrar capítulos que ya cumplieron su propósito y a abrirme a lo nuevo que preparaste. Señor, que esta honra no se quede solo en palabras, que mi gratitud se vuelva decisiones concretas. Honrar la verdad aunque me cueste, construir puentes donde haya distancia, elegir la generosidad sobre el cálculo, perseverar aun cuando los resultados sean lentos. Quiero que mi vida sea un eco del Salmo 124, un testimonio que declara que la trampa se rompió, que escapé con vida, que no fue suerte, que fue el Señor. Y cuando llegue la noche y haga recuento, quiero poder decir que te vi en los detalles, que te reconocí en las intersecciones, que tu bondad no pasó desapercibida. Me pongo bajo tu cuidado, Señor, y descanso en tu presencia que no se interrumpe, aun cuando mis emociones cambian. Gracias por esta mañana, donde tu fidelidad me abraza de nuevo. Gracias por tu bondad que me sostiene y me impulsa. Sigo adelante, no en mis fuerzas, sino en la fuerza de tu amor que me precede y me acompaña. Bendito seas hoy y siempre, porque estuviste, estás y estarás de mi parte. Señor, recibo este nuevo día como quien recibe una tela en blanco y un puñado de colores que tú mismo entregas. Nada está terminado aún. Lo que ayer parecía definitivo, hoy se vuelve comienzo, porque tus misericordias se renuevan y me recuerdan que la historia no se escribe solo con mis fuerzas, sino con tu favor. Me acerco a esta jornada con los ojos abiertos y el corazón agradecido, pensando en las palabras del Salmo 124. Si el Señor no hubiera estado de mi parte, aquel capítulo oscuro habría sido el final. Pero no fue así. Tú rompiste la trampa, me diste salida, y hoy camino libre, como un ave que vuelve a sentir el viento bajo sus alas. Gracias por la oportunidad de elegir bien desde temprano. Gracias porque puedo empezar con gratitud y no con queja, con esperanza y no con presagio. Me detengo y nombro lo que recibo, la vida que me concedes, la salud que me sostiene, los vínculos que me enriquecen, la capacidad de aprender y corregir, el descanso que renueva mis fuerzas, la provisión que llega en formas que a veces no entiendo, pero reconozco como tu cuidado. Gracias por cada puerta que abriste y por cada puerta que cerraste a tiempo, porque ambas cosas me guardaron de peligros que no veía. Si el Señor no hubiera estado conmigo, me habría arrastrado la corriente de mis impulsos. Hoy lo confieso con gratitud y reverencia. Quiero mirar este día como lo vería un sembrador que confía en la lluvia, que prepara la tierra con paciencia y suelta las semillas sin ansiedad, sabiendo que el crecimiento no depende solo de sus manos. Yo preparo mi agenda, Señor, pero entrego a ti los tiempos, los encuentros, los imprevistos. Dame un corazón agradecido cuando todo fluya, y un corazón agradecido también cuando algo se interrumpa, porque ahí, en lo inesperado, sueles esconder lecciones y rescates. Si aparece el torrente de las urgencias, recuérdame respirar. Recuérdame que mi auxilio viene de tu nombre. Recuérdame que no necesito controlarlo todo para estar a salvo. Gracias por los rescates discretos que adornan mi vida. A veces fueron una llamada que llegó en el momento justo, otras veces una frase que parecía pequeña pero abrió una ventana. A veces fueron unas horas de sueño profundo cuando el cansancio se acumulaba. Otras, la claridad para decir no y salvaguardar lo esencial. Gracias por las veces que me guardaste de mis propias prisas, por no entregarme como presa a los dientes de la comparación o del enojo. Aunque no siempre lo vi, hoy quiero reconocerlo en voz alta. Estuviste de mi parte cuando no tenía argumentos ni méritos.
Me diste tu compañía cuando otros se alejaron. Me ofreciste un hombro invisible donde descansar. Hoy, Señor, me dispongo a agradecer incluso lo que no entiendo. Agradezco los procesos que me maduran, aunque preferiría avanzar más rápido. Agradezco los silencios que me enseñan a escuchar, aunque prefiera respuestas inmediatas. Agradezco las puertas cerradas que redirigen mis pasos, aunque duelan al principio. En cada cosa puedo ver tu mano si elijo mirarla con fe. La gratitud, lo sé, no es solo un sentimiento, es una postura, una forma de habitar el día. Por eso la practico ahora. Doy gracias por el trabajo que tengo o por la oportunidad de buscarlo. Doy gracias por los talentos que me confiaste y por las áreas que aún estás moldeando. Doy gracias por la mesa que se servirá y por quienes la compartirán, por la risa y por el esfuerzo, por la siembra y por el fruto que ya viene en camino. Quiero que la memoria de tu salvación sea el telón de fondo de mis decisiones. Cuando me enfrente a un desafío, recordaré que otras veces parecía imposible y sin embargo salí adelante porque tú estuviste conmigo. Cuando me visite una preocupación, recordaré que no fui devorado por el pasado y no seré devorado hoy. Que la trampa se rompió una y otra vez y volverá a romperse si tú hablas. Cuando me tiente la queja, elegiré contar mis bendiciones. Las pequeñas como el amanecer que pinta el cielo, las medianas como la conversación que trae paz y las grandes como tu perdón que me levanta y me da una nueva oportunidad. Señor, enséñame a cultivar la gratitud de maneras concretas, que yo mire a las personas con ternura y no con juicio. Que pronuncie palabras que edifiquen, especialmente en los primeros encuentros del día, porque la primera palabra suele marcar el tono de las siguientes. Que no me olvide de agradecer a quienes me ayudan, a quienes trabajan conmigo, a quienes sostienen sin hacer ruido. Que mi gratitud se vuelva manos abiertas, generosidad con mi tiempo, con mis recursos, con mi atención. Que se note en mi rostro, en mi paciencia, en la forma de escuchar, en la prontitud para pedir perdón. Que se convierta en arte, en cada tarea bien hecha, en cada detalle cuidado, en cada paso dado con dignidad. Y si hoy surgen aguas impetuosas, no dejaré que definan el día. Miraré más alto, hacia aquel que hizo el cielo y la tierra. Si mi ánimo baja, alzaré la mirada como el ave que recuerda el cielo que la sostiene. Si una antigua trampa intenta seducirme, si el lazo vuelve a tensarse con viejas mentiras o hábitos, proclamaré con firmeza, nuestra ayuda está en el nombre del Señor. Y daré gracias por la salida que abrirás, por la intervención que quizá no sea ruidosa, pero será efectiva, por la paz que guardará mi mente más allá de lo que entiendo. Gracias por la vida cotidiana, por lo normal que a veces desestimo, y sin embargo, es milagro. El agua que bebo, el alimento que me fortalece, la conversación que me humaniza, la música que alegra, la palabra que ilumina. Gracias por la oportunidad de aprender hoy algo nuevo, de reconocer mis límites sin miedo, de pedir consejos sin vergüenza, de celebrar el bien que le ocurre a otros sin envidia. Gracias por la esperanza que no defrauda, no porque todo salga como imagino, sino porque tú permaneces, porque tu nombre es un ancla firme y tu mano no se acorta. Salgo a este día con el corazón inclinado a decir, bendito sea el Señor. Bendito en lo que veré y en lo que no veré, bendito en lo que entenderé y en lo que quedará en misterio, bendito en las metas alcanzadas y en los intentos que me enseñarán camino. Que la gratitud sea mi ritmo y la fe, mi respiración, y que, al caer la tarde, pueda mirar atrás y reconocer huellas de tu amor en cada tramo, como piedras de memoria que digan una y otra vez, si el Señor no hubiera estado con nosotros, no estaríamos aquí, pero el Señor estuvo, está y estará. Señor, para que mi corazón aprenda a reconocer tu mano en mi historia, miro a las páginas de tu palabra y encuentro huellas que dialogan con el Salmo 124. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte,
¿Qué habría sido de Pedro aquella noche en la cárcel, custodiado por cadenas y soldados? La ciudad dormía y la espada de Herodes parecía tener la última palabra, pero un ángel irrumpió como luz en cuarto oscuro. Las cadenas cayeron y las puertas se abrieron por sí mismas. Así veo mi vida, Señor. ¿Cuántas veces me sentí cercado por pensamientos que me ataban, por diagnósticos de derrota, por voces que cerraban horizontes? Y sin embargo, bendito seas, porque entraste en mi encierro y rompiste el lazo. No permitiste que fuera presa a sus dientes. Hoy, cuando cualquier cerrojo pretenda definirme, recordaré a Pedro y diré con fe que la salida se activará al ritmo de tu voluntad. Pienso en Daniel, Señor, y el eco del Salmo 124 se vuelve imagen viva. No nos entregó como presa a sus dientes, clama el salmista, y Daniel podría repetirlo desde el foso de los leones. La ira del rey, la envidia de los cortesanos, la piedra sobre la boca del pozo, todo apuntaba a un final cerrado. Pero tú estabas, y el rugido se volvió silencio, y los colmillos quedaron sin fuerza. Así también en mis luchas, cuando la amenaza se disfraza de rutina, cuando el miedo muerde con dudas y argumentos, quiero recordar que hay un ángel que cierra bocas y un Señor que dicta límites a la violencia. Si hoy encuentro miradas que hieren o ambientes que intimidan, volveré a ti y repetiré: el Señor estuvo de mi parte, está de mi parte, estará de mi parte, y no seré devorado. Señor, contemplo a José, el hijo de Jacob, vendido por sus hermanos, arrojado a un pozo, acusado injustamente, encarcelado sin fecha de salida. Parecía arrastrado por el torrente de la injusticia, como dice el Salmo, aguas impetuosas que lo cubrían. Pero tú estabas tejiendo un rescate donde nadie lo veía. Convertiste la cárcel en antesala del palacio, la calumnia en credencial para servir a muchos, la herida familiar en camino de reconciliación. Cuando repaso mis propias decepciones, los planes que no salieron, las traiciones que dejaron marca, quiero mirarlas con los ojos de José y declarar que ningún torrente es más fuerte que tu propósito. Si el Señor no hubiera estado con él, la historia habría terminado en el pozo. Pero tú transformaste el pozo en semilla. Haz, Señor, del recuerdo que duele un lugar de aprendizaje, de la puerta cerrada, una dirección nueva, de la pérdida, un renacer de tu fidelidad. Miro a Esther, Señor, y veo el rostro de quienes cargan la responsabilidad de decidir por otros. Ella no buscó el poder, pero el poder la buscó. No pidió la amenaza, pero la amenaza llegó. Un decreto injusto se alzaba como ola gigantesca sobre su pueblo, y una trampa tendida por Amán pretendía atrapar a inocentes. Si el Señor no hubiera estado de su parte, aquella ola habría arrasado con todos. Pero tú inclinaste el corazón del rey, fortaleciste el valor de Esther, revertiste la trampa contra su autor. Hoy oro por quienes tienen que hablar a favor de muchos, por quienes firman, votan, cuidan, enseñan, dirigen, sirven. Cuando las decisiones pesen y el miedo susurre, trae a la memoria este testimonio. La red se rompe cuando la obediencia se mezcla con el ayuno, la prudencia y la fe. Enséñame a discernir el momento de hablar y el modo de hablar, porque a veces un paso obediente es el canal por donde desatas tu liberación. Moisés está ante el mar, Señor, y el pueblo siente en la espalda el aliento del perseguidor. No hay rutas, no hay puentes, no hay barcas, solo agua adelante y amenaza atrás. Entonces las aguas nos habrían arrastrado, canta el salmista, y así lo pensaban todos en aquel linde. Pero tú estabas de su parte. Abriste camino donde no existía, pusiste pared de agua a derecha e izquierda, y la multitud cruzó en seco. ¿Cuántas veces pensé que no había salida, que iba a ahogarme en deudas, en culpas, en plazos imposibles, en pláticas que evitaba, en decisiones postergadas? En esas orillas, Señor, tú sigues abriendo mar. Dame la obediencia para levantar la vara de la fe, para dar el primer paso cuando pidas avanzar, para no hacer de mis límites un ídolo, ni de mis miedos un oráculo.
porque si tú estás, el mar no decide, decide tu palabra. María, la humilde de Nazaret, también canta, y su canto me recuerda que tu auxilio no solo libra del mal, también ensancha el bien. Ella dijo, hágase, y tu promesa se hizo carne. Se abrieron caminos de salvación que no cabían en ningún plan humano. Si el Señor no hubiera estado de su parte, habría quedado encerrada en cálculos pequeños, pero tú colmaste su pobreza con gracia desbordante. Enséñame, Señor, a vivir mi hágase cotidiano, a confiar cuando no entienda, a abrazar tu proyecto aunque me saque de mi comodidad. Que mi corazón aprenda de María a llamar bienaventurado lo que tú eliges, a ver la grandeza en lo pequeño y a creer que tu fidelidad sostiene lo que inicia tu palabra. Pablo y Silas cantaron en la medianoche, con los pies sujetos al cepo y la espalda marcada, y su alabanza se volvió llave. Hubo un temblor, se abrieron puertas, cayeron cadenas. Si el Señor no hubiera estado de su parte, la canción habría sido suspiro de resignación, pero tú convertiste la prisión en santuario y la vergüenza en testimonio. Yo también, Señor, quiero aprender a cantar en la noche. Cuando el cansancio me ate, cuando la culpa me siente al borde del desencanto, cuando el resultado tarde y la mente se llene de «y si no?», enséñame a elevar una alabanza obstinada, a pronunciar verdad hasta que el corazón la recuerde, a agradecer hasta que la fe retome el mando. Sé que en tu presencia, aún sin terremoto, se abren puertas dentro de mí y cambian los rumbos de lo que parecía fijo. Ruth caminó campos de espigas ajenas, recogiendo lo que otros dejaban, sosteniendo a Noemí con manos fieles. No fue un milagro estruendoso, fue tu providencia en lo cotidiano. Si el Señor no hubiera estado de su parte, el hambre habría dictado sentencia. Pero tú fuiste auxilio en la esquina de cada surco, favor en la mirada de Bus, futuro en la fidelidad de una nuera extranjera. Enséñame, Señor, que también ahí en lo sencillo estás rompiendo trampas, la trampa del desánimo, del no vale la pena, del nunca cambiará. Quiero reconocer tu mano en el trabajo honesto, en el estudio constante, en la paciencia que cosecha, en la solidaridad que sostiene. Que mi corazón aprenda a agradecer por el puñado de espigas, porque a veces ese puñado es el inicio de una historia más grande de lo que imagino. Ana oró entre lágrimas por un hijo y entregó su dolor en el templo. No fue tragada por las aguas del desconsuelo, porque tú escuchaste su plegaria y le diste paz antes, incluso de conceder la petición. Si el Señor no hubiera estado de su parte, el resentimiento habría echado raíces, pero tú transformaste amargura en canto. Hoy te entrego lo que anhelo con intensidad, lo que pesa por años, lo que a veces confundo con mi identidad. Te lo confío a ti y pido la gracia de la paz anticipada, esa que llega cuando sé que mi auxilio está en tu nombre, más allá del tiempo y la forma en que respondas. Rompe, Señor, la trampa del perfeccionismo y del control. Enséñame a orar con el corazón abierto y las manos sueltas. Considero también a Nehemías, que reconstruyó muros entre burlas, amenazas y cansancio. Si el Señor no hubiera estado de su parte, las aguas de la oposición habrían cubierto el proyecto. Pero tú inspiraste organización, pusiste guardias y albañiles, mezclaste espada y paleta, oración y trabajo. En los muros caídos de mi vida, hábitos, disciplinas, límites sanos, proyectos aplazados, dame esa mezcla santa, vigilancia interior y esfuerzo perseverante, comunidad y propósito, oración que guía la acción, que aprenda a trabajar con una mano y con la otra, defender la esperanza, hasta ver levantarse lo que se había derrumbado. ¿Y qué decir de Elías en el Carmelo, rodeado por voces que negaban tu nombre? Si el Señor no hubiera estado de su parte, el desánimo habría ganado y el altar seguiría frío. Pero tú respondiste con fuego y el pueblo volvió su corazón. Hoy, cuando parezca que la fe es minoría o que el cinismo es moda, enciende primero mi altar interior, que arda mi oración y mi coherencia. No necesito imponerse, necesito arder de amor.
Y cuando el cansancio me deje bajo una retama, recuérdame que un pan y un agua enviados por ti alcanzan para ponerse de pie y seguir. También miro a la viuda de Sarepta, al niño que llevaba 5 panes y 2 peces, a la pecadora que rompió el frasco y al centurión que pidió a distancia. Historias distintas, misma melodía. Si el Señor no hubiera estado, la harina se habría acabado, la multitud habría vuelto hambrienta, el corazón habría permanecido bajo la culpa, el siervo habría muerto. Pero tú estabas, y por eso hubo multiplicación, perdón, sanación y vida. En mi mesa, en mi agenda, en mis relaciones, quiero elegir esa misma confianza concreta, dar aunque parezca poco, pedir con humildad, perseverar en el bien, reconocer mis límites y ofrecerlos para que tú los llenes. Señor, todas estas vidas me conectan con el Salmo 124 como con una corriente viva que atraviesa los siglos y llega a mi mañana. Ellos vieron lo que yo necesito recordar, que el mal no es soberano, que la última palabra no la pronuncia el miedo, que las trampas ceden ante tu voz y las aguas obedecen a tu mandato. Quiero hacer memoria de mis propios fosos con leones cerrados, de mis mares abiertos, de mis cadenas caídas, para no vivir como amnésico de tu favor. Si el Señor no hubiera estado conmigo, yo no habría escapado de la trampa de la culpa, del rencor, del autoengaño, de la desesperanza. Pero tú estuviste, y esa certeza multiplica mi gratitud y alimenta mi valentía para lo que sigue. Por eso hoy, Señor, te pido que conviertas cada ejemplo en práctica. Que cuando me sienta preso ore como Pedro, cuando me vea rodeado confíe como Daniel, cuando una injusticia me golpee, persevere como José, cuando deba hablar por otros, me disponga como Esther, cuando todo parezca cerrado, avance como Moisés, cuando el plan me supere diga hágase como María, cuando la noche sea larga, cante como Pablo, cuando el trabajo sea humilde, sea fiel como Ruth, cuando el deseo sea hondo, clame como Ana, cuando el proyecto sea grande, sepa organizar como Nehemías. Que cada nombre bíblico sea un recordatorio vivo de tu carácter y no un museo de historias lejanas. Que mi vida se vuelva un nuevo capítulo de esta misma canción. Bendito sea el Señor, que no nos entregó como presa a sus dientes. Hemos escapado con vida. Nuestro auxilio está en el nombre del Señor que hizo el cielo y la tierra. Así camino, Señor, con la memoria encendida y la esperanza despierta. No niego las aguas, no minimizo las trampas, no romantizo las cadenas, pero las miro desde tu trono y desde tu promesa. Y al levantar la vista, descubro lo mismo que descubrieron ellos, que cuando tú estás, hay salida, cuando tú hablas, hay camino, cuando tú miras, hay dignidad, cuando tú tocas, hay sanación, cuando tú guías, hay propósito. Que esta certeza me acompañe hoy en cada decisión y me haga bendecir tu nombre a cada paso, porque si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, no estaríamos aquí, pero el Señor estuvo, está y estará. Señor, me presento ante ti con la honestidad de quien sabe que sin tu guía, los pasos tropiezan y sin tu luz, las mejores intenciones pueden extraviarse. Traigo mis decisiones grandes y pequeñas, mi trabajo y mis búsquedas, mis vínculos y mis silencios, mis responsabilidades y mis sueños. Tú conoces el camino por delante y conoces también mis atajos peligrosos. Por eso pido orientación. Enséñame a distinguir tu voz de la ansiedad, tu sabiduría del impulso, tu paz de la simple comodidad. Que tu palabra sea lámpara a mis pies en la agenda de hoy y en los proyectos a largo plazo, y que el consejo de personas prudentes confirme el rumbo que tú ya sembraste en mi interior. Cuando aparezca una opción brillante, pero vacía, que recuerde el Salmo 124 y diga en mi corazón, nuestro auxilio está en el nombre del Señor, no en promesas ruidosas. Cuando una puerta parezca cerrarse, dame serenidad para esperar si es tu mano la que redirige, y valentía para tocar de nuevo si eres tú quien me impulsa a perseverar. En el ámbito del trabajo, Señor,
pido favor y rectitud. Dame diligencia para hacer bien lo que me corresponde, creatividad para resolver con excelencia, humildad para aprender y enseñar, integridad para no ceder ante atajos que comprometan la verdad. Líbrame de la trampa del cazador que se presenta como pacto fácil, de la tentación de competir desde la envidia o de compararme hasta perder la alegría. Haz de mis tareas una ofrenda, de mis reuniones un campo donde se siembre paz, de mis palabras un instrumento de construcción. Y si hoy busco empleo, abre puertas adecuadas a mis dones y al bien de quienes me rodean. Protégeme de ofertas engañosas y acompáñame en cada entrevista con la confianza de quien sabe que su identidad no depende de un resultado, sino de tu mirada. En el terreno de las finanzas, Padre, pido sabiduría y templanza. Enséñame a agradecer lo que tengo y a administrar con responsabilidad. Muéstrame cómo honrarte con mis decisiones económicas, evitando deudas imprudentes y prioridades desordenadas. Si alguna vez las aguas impetuosas del gasto impulsivo han estado a punto de cubrirme, hoy te pido que pongas diques de prudencia y hábitos sanos. Abre oportunidades honestas, dales fruto a mis manos y a mi esfuerzo, y enséñame a compartir con generosidad sin caer en presunción. Rompe las trampas invisibles del miedo a la escasez y del orgullo de la abundancia, que mi corazón permanezca libre, confiando en tu provisión que llega a tiempo y en tu consejo que me educa para el futuro. En mis relaciones, Señor, necesito tu guía para amar con verdad. Sana en mí la tendencia a herir desde la defensa o a callar lo necesario por miedo al conflicto. Dame un corazón manso y firme, capaz de pedir perdón con prontitud y de ofrecerlo sin rencor. Donde haya distancias, inspírame palabras que tiendan puentes. Donde haya confusión, regálame claridad que no humille. Donde haya heridas, inicia procesos de reconciliación si es posible y saludable. Líbrame de alianzas que me alejen de tu propósito y atráeme hacia amistades que edifiquen, que llamen a lo mejor de mí, que celebren el bien y acompañen en el dolor. Guárdame de la trampa del cazador que se disfraza de aprobación inmediata o de afecto sin raíz, que nada ni nadie ocupe el lugar que solo a ti te corresponde. Pongo delante de ti a mi familia, Señor, nombrando cada rostro en silencio y pidiendo tu paz sobre cada historia. Protege nuestras entradas y salidas, guarda nuestras conversaciones, fortalece nuestras decisiones. Donde haya cansancio, renueva. Donde haya temores, alienta. Donde haya necesidades, provee. Donde haya confusión, ilumina. Enséñanos a orar juntos, a escucharnos con respeto, a corregirnos con ternura, a celebrar sin olvidar al que sufre. Bendice a las generaciones mayores con salud y dignidad, y a los más jóvenes con propósito y carácter. Que tu presencia en casa sea ese faro que evita que las aguas impetuosas del individualismo o del resentimiento nos arrastren. Y si hay distancia que no puedo cerrar por mis fuerzas, la deposito en tu amor, pidiéndote que rompas, como en el Salmo, la trampa que mantiene los corazones cautivos. Te presento, Señor, mis decisiones concretas, lo que debo firmar, lo que debo posponer, lo que debo cancelar, lo que debo iniciar. Dame el valor de decir sí cuando es tu voluntad y la libertad de decir no cuando algo, aunque bueno, no me corresponde ahora. Líbrame de la parálisis por análisis. Hazme caminar por la senda estrecha donde tu paz confirma y tu gozo acompaña. En los cambios que asoman, que sea tu mano la que guíe el timón. En los proyectos que requieren constancia, que sea tu aliento el que sostenga el ritmo. En los sueños que parecen demasiado grandes, que sea tu promesa la que agrande la tienda y afirme las estacas. Señor, pido protección integral, por dentro y por fuera. Guarda mi cuerpo con salud, mi mente con pensamientos verdaderos, mi emoción con equilibrio, mi espíritu con fervor. Si alguna ola de preocupación intenta subir, ordénale que se detenga como tú detuviste los torrentes. Si alguna trampa de autoengaño pretende cerrarse, rómpela con la luz de tu verdad. Pon un cerco de tu paz alrededor de mi descanso,
de mi traslado, de mis espacios de trabajo y estudio. Aparta accidentes, distracciones peligrosas, decisiones precipitadas. Alinea mis reflejos y mi atención para prevenir lo prevenible y afrontar con calma lo inevitable. Que tu mano sea mi resguardo y tu nombre mi refugio. Y ahora, Señor, me entrego a tu taller interior. Tú eres el alfarero y yo soy barro en tus manos. Amaso, si es necesario, las grietas del carácter hasta que se vuelvan firmeza. Retira lo que sobra, añade lo que falta. Purifica la mezcla de mis intenciones para que mi vida resista el horno de las pruebas sin quebrarse. Si detectas durezas, ablanda. Si ves fragilidades, fortalece. Si encuentras capas que escondí por vergüenza o por miedo, retíralas con tu misericordia paciente. Quiero ser vasija para uso honroso, no perfecta en apariencia, sino íntegra en propósito. Que mi sí y mi no tengan peso. Que lo que digo ante ti sea lo que vivo cuando nadie me mira. Que el fuego de las dificultades no me deforme, sino que consolide el diseño que imaginaste para mí. Sana, Señor, recuerdos que todavía escuecen. Derrama bálsamo sobre ofensas antiguas y sobre errores recientes. Que el arrepentimiento sea camino de vida y no cadena de culpa. Restaura imágenes de mí mismo que nacieron de palabras hirientes o de fracasos. Reescríbelas con tu verdad, amado, llamado, corregido, enviado. Cura la fatiga del alma que se acumuló por querer controlarlo todo. Enséñame a descansar en ti sin evadir responsabilidades, a confiar sin abandonar el esfuerzo. Libérame de hábitos que roban tiempo, de pensamientos que sabotean oportunidades, de narrativas que me encogen. Quiebra la voz que susurra, no puedes, cuando tú dices, avanza. Y si vuelven tentaciones viejas, recuérdame la imagen del Salmo 124. La trampa se rompió y escapé. No regresaré a lo que me esclavizaba. Gracias, Señor, por la transformación que ya comenzó. Reconozco pequeñas victorias que ayer eran impensables. Una reacción más paciente, una palabra más prudente, un límite sano, una rutina abrazada, una disculpa a tiempo. Celebro esos primeros frutos como señales de tu trabajo en mí. Y te pido perseverancia, porque sé que la santidad no es un salto, es un camino. Que la madurez no llega de golpe, se forma con 1000 obediencias cotidianas. Dame amor por la verdad, hambre de tu palabra, constancia en la oración sencilla que sostiene el día, alegría en servir incluso cuando nadie aplaude. Hoy hago un compromiso ante ti, Señor. Elegiré tu consejo por encima de la prisa, tu paz por encima de la apariencia, tu voluntad por encima de la aprobación. Y cuando caiga porque todavía tropiezo, no me quedaré en el suelo. Me levantaré con tu gracia, aprenderé de la caída, ajustaré la ruta y seguiré. Porque si el Señor no hubiera estado de mi parte, ya me habrían tragado las aguas de la culpa. Pero tú estás, y en tu presencia hay perdón que impulsa y esperanza que no defrauda. Que todo lo que pido no se quede en palabras, sino que se vuelva hábitos. Revisar mis decisiones a la luz de tu palabra, rendir cuentas con humildad, descansar con confianza, trabajar con excelencia, amar con paciencia, administrar con prudencia, servir con alegría. Y que al final de este día pueda decir con convicción y gratitud: bendito sea el Señor que no me entregó como presa a los dientes de la angustia. Escapé con vida, porque mi auxilio estuvo y está en tu nombre, tú que hiciste el cielo y la tierra. Señor, hoy extiendo mi oración más allá de mis propios bordes y la dejo correr como río que busca las raíces de todos. Si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, ¿qué sería de los que sufren en silencio? Por eso vengo a interceder, a traer ante tu presencia los rostros conocidos y los que desconozco, los nombres que llevo en el corazón y las multitudes que solo tú puedes contar. Mira, Señor, a quienes despiertan con peso en el alma, a quienes sienten que la corriente de las aguas impetuosas está a punto de cubrirlos. Te pido que sea su auxilio hoy, que el Salmo 124 se vuelva verdad en su historia y que se rompa toda trampa
que los mantenga atrapados en el dolor. Intercedo por los enfermos, Señor, por quienes luchan con diagnósticos recientes y por los que han sostenido tratamientos largos. Visita hospitales, hogares y cuartos en penumbra donde la incertidumbre muerde con dientes afilados. Te pido que alces tu voz y digas a esas aguas, hasta aquí. Sostén a médicos, enfermeras y cuidadores con sabiduría, paciencia y compasión. Bendice la investigación, los medicamentos, los procedimientos y guarda a cada persona de efectos adversos que no necesita. Trae consuelo a quienes cuidan de un ser querido y sienten que sus fuerzas son poca cosa. Llénales el corazón de esperanza concreta, de luces pequeñas que indiquen camino, de señales de progreso que aviven la fe. Y si alguien está fatigado de esperar, recuérdale que tú estuviste, estás y estarás de su parte, y que en tu presencia la desesperación no decide. Presento ante ti, Señor, a quienes no tienen trabajo o viven la inestabilidad del ingreso incierto. Cuando la mesa parece adelgazarse y las cuentas se vuelven torrente, extiende tu mano. Abre puertas adecuadas, conecta talentos con oportunidades honestas, prepara entrevistas y conversaciones que resulten en empleo digno. Desbarata promesas engañosas que son lazo de cazador y rompe la trampa del desánimo que susurra, ya no hay salida. Bendice a quienes emprenden con creatividad y rectitud. Enseña a administrar con prudencia y a compartir sin ostentación. En las comunidades, suscita redes de apoyo, iniciativas solidarias, formación laboral y espacios donde nadie se sienta solo. Que se bendiga el trabajo de las manos y que cada jornada sea vivida como ofrenda, confiando en que nuestro auxilio está en tu nombre. Traigo delante de ti a quienes viven duelos recientes, a los que perdieron a alguien amado, a quienes guardan una habitación en silencio y abrazan con ternura una fotografía. Sé tú el que se sienta a su lado y llora con los que lloran. Toma su mano cuando la noche parece no tener estrellas. Trae compañía fiel, escucha atenta, palabras sobrias y abrazos que sostengan sin prisa. Derrama tu paz, que no es olvido, sino bálsamo, que no borra, sino dignifica la memoria. Rompe la trampa de la culpa injusta y del qué habría pasado si, y deja que la esperanza se levante como aurora que promete un día a la vez. Intercedo por quienes sufren violencia, abandono o injusticia. Tú ves, Señor, a los que llevan marcas visibles y a los que cargan heridas invisibles. Mira a quienes han sido tratados como presa, a quienes han sentido dientes de abuso, intimidación o corrupción morder su dignidad. Te pido que intervengas con verdad y misericordia. Levanta defensores valientes, da voz a los que no son escuchados, protege a la niñez, a los adolescentes, a las personas mayores, a quienes viven en la calle, a quienes migran buscando futuro y seguridad. Rompe estructuras que atrapan, desbarata redes que explotan, ilumina rutas de salida para quienes se encuentran en círculos de violencia. Que en cada historia florezca la frase del salmista, la trampa se rompió y escapamos. Señor, mira a nuestra comunidad y a las naciones. Oramos por quienes ejercen autoridad en ámbitos públicos y privados. Dales sabiduría para gobernar con justicia, honestidad para resistir la tentación del beneficio propio, compasión para priorizar a los vulnerables, valentía para corregir rumbos cuando se han equivocado. Rodea a las autoridades de consejeros rectos, de datos verdaderos, de diagnósticos certeros. Que haya leyes claras, procesos transparentes y decisiones sostenidas en el bien común. Donde la corriente de la corrupción ha intentado arrastrar a muchos, pon diques de integridad. Donde intereses oscuros levantan oleajes, ordena tú el mar. Trae paz social, diálogo genuino, respeto por la dignidad humana, espacios donde la verdad pueda decirse sin miedo. Que la justicia y la misericordia se besen y que el pan, la educación, la salud, la vivienda y el trabajo alcancen a quienes más lo necesitan. Te presento a las comunidades educativas, Señor, a maestros, estudiantes, padres y cuidadores. Bendice las escuelas, bibliotecas, talleres
y todos los lugares donde se siembra conocimiento y carácter. Guarda las mentes jóvenes de la trampa de la desesperanza y del cinismo. Inspira a docentes con creatividad y templanza. Abre caminos para que aprender no sea privilegio, sino puerta abierta. Donde haya atraso, envía recursos. Donde haya riesgo, envía protección. Donde haya confusión, envía claridad. Que la búsqueda de la verdad se haga con humildad y que la verdad conduzca a la libertad que tú ofreces. Intercedo por quienes sirven en emergencias, seguridad, rescate y cuidado social. Tú conoces sus rutinas de riesgo, sus jornadas extendidas, sus familias que esperan. Protégelos en cada salida, en cada guardia, en cada decisión bajo presión. Que actúen con ética, eviten la violencia innecesaria y respondan con misericordia. Dale a las comunidades la sabiduría de construir confianza, de sanar heridas históricas, de no permitir que la sospecha mutua se convierta en trampa que rompa el tejido social. Donde el miedo tiene la última palabra, instala tú la paz como frontera. Recuerdo a quienes están privados de libertad, Señor, y a sus familias. Entra con tu luz a esos lugares, rompe cadenas de resentimiento y de crimen, abre sendas de rehabilitación real, oportunidades de estudio, de trabajo, de reconciliación. Guarda a los que trabajan en esos ámbitos y fortalece a quienes buscan justicia restaurativa. Que nadie sea definido solo por su error y que las víctimas reciban reparación, verdad y acompañamiento. Trae tu orden en medio de lo que parece caótico, porque tú haces caminos aun cuando el terreno es pedregoso. Miro también a quienes sirven en comunidades de fe. Dales corazón de pastor, palabra limpia, manos abiertas y rodillas dobladas. Líbralos de trampas de ambición, fama o dureza. Que el ejemplo sea su mensaje más sonoro. Fortalece a quienes acompañan el dolor, a quienes enseñan, a quienes organizan, a quienes sostienen con discreción. Te pido por la unidad, no como uniformidad, sino como concierto de dones que apuntan a ti. Que el testimonio conjunto sea faro en medio de aguas agitadas y que muchos encuentren en la oración y en la fraternidad la salida que necesitaban. Señor, no olvido a la creación que gime. Enséñanos a cuidar la casa común con decisiones responsables, a honrar los ciclos del agua y de la tierra, a producir sin depredar, a consumir sin desperdiciar. Rompe la trampa del no pasa nada y despierta conciencias para que cada uno haga su parte. Bendice a quienes trabajan la tierra, a quienes siembran y cosechan, a quienes pescan y cuidan bosques, que reciban precio justo, condiciones seguras y reconocimiento. Que aprendamos a ver tu gloria en los cielos y en las montañas, en los valles y en los mares, y que nuestra gratitud se traduzca en cuidado. Traigo a tu presencia, Señor, a quienes luchan con depresión, ansiedad, culpa persistente o pensamientos que asustan. Tú conoces esa corriente silenciosa que a veces pretende llevarlos lejos de la orilla. Te pido acompañamiento oportuno, profesionales sabios, amistades fieles, comunidades que acojan sin juicio, que se rompa el estigma, que florezca la escucha, que se abra paso el tratamiento adecuado. Habla tú a su corazón con esa voz que no grita y sin embargo rompe la trampa del engaño. Repite sobre ellos tu verdad. No estás solo, yo estoy de tu parte. Señor, intercedo por los que sueñan con formar familia, por los matrimonios que atraviesan tormentas, por los hijos que buscan identidad, por los abuelos que sostienen historias. Derrama paciencia, diálogo, perdón, ternura, límites sanos y decisiones valientes. Que los hogares se vuelvan refugios y talleres, lugares de risa y de aprendizaje, mesas donde se comparte y se bendice, rincones donde la oración encuentre su voz. Donde el rencor ha hecho nido, sopla tu espíritu y limpia. Donde la indiferencia enfrió el afecto, reaviva el amor que sabe servir. Y ahora, Señor, que esta intercesión no se quede en palabras. Muéveme a actuar. Dame ojos para ver necesidades cercanas, manos para responder, pies que se apresuren a ayudar, corazón que no calcule tanto y se atreva a amar. Enséñame a colaborar con otros,
a sumar en vez de dividir, a honrar el bien que no lleva mi firma, a celebrar la victoria del prójimo como propia. Haz de mí un portador de esperanza sensata, la que ora, trabaja, escucha, acompaña, se compromete y no se rinde. Recuerdo el canto del salmista sobre nuestras comunidades y naciones. Bendito sea el Señor, que no nos entregó como presa a sus dientes. La trampa se romperá, escaparemos con vida porque nuestro auxilio está en tu nombre. Tú que hiciste el cielo y la tierra, pon tu mano sobre quienes hoy lloran y sobre quienes hoy celebran, sobre quienes toman decisiones y sobre quienes esperan, sobre quienes enseñan y aprenden, sobre quienes cuidan y son cuidados. Que tu paz descanse sobre nosotros como manto, que tu justicia corra como río, que tu misericordia florezca en los desiertos y que tu verdad ilumine las plazas y los hogares. Así juntos podamos decir al anochecer, si el Señor no hubiera estado de nuestra parte, no habríamos resistido. Pero el Señor estuvo, está y estará, y por eso hay esperanza. Señor, me presento ante ti deseando crecer, sabiendo que la madurez no es un brillo ocasional, sino un fuego que se alimenta cada día. Quiero dejarme transformar por tu gracia, no solo en los grandes momentos, sino en lo sencillo y cotidiano. Anhelo que el Salmo 124 no sea solo un canto de emergencia cuando las aguas impetuosas rugen, sino también la música de fondo de mi formación interior. Si el Señor está de mi parte, puedo aprender, perseverar, cambiar, porque mi auxilio no nace de mis fuerzas, sino de tu nombre. Toma mi mente y renuévala, toma mis hábitos y ordénalos, toma mi carácter y hazlo parecido al corazón de tu Hijo, para que, en vez de vivir a la defensiva, viva a la ofensiva del amor. Enséñame a no conformarme a la forma de este mundo, sino a ser transformado por la renovación de mi entendimiento, de modo que aprenda a discernir lo que es bueno, agradable y perfecto delante de ti. Sé que las trampas no siempre tienen barrotes visibles. A veces se parecen a pensamientos que doy por ciertos sin examinarlos, a narrativas heredadas que justifican mi dureza, a rutinas que me alejan de lo esencial. Ven con tu luz a esas habitaciones y abre las ventanas. Si notas en mí patrones que se disfrazan de prudencia pero son miedo, desenmárcalos. Si descubres convicciones que se dicen libertad pero son egoísmo, revélalo. Si hallas hábitos que prometen descanso pero roban propósito, muéstralo. Quiero vivir en verdad, porque la verdad rompe la red del cazador que se tiende en la mente y en el corazón. Dame, Señor, una vida interior robusta, que yo cultive la oración sencilla, esa conversación que me devuelve el pulso cuando la prisa me descompasa. Que tu palabra sea el pan de cada día y no solo un remedio para los días de crisis. Que me acostumbre a hacer silencio, a examinar lo que siento sin negarlo ni obedecerle ciegamente, a rendir cada emoción a tu presencia hasta que reciba forma y paz. Y cuando el torrente de preocupaciones busque arrastrarme, que madure en mí la práctica de detenerme, respirar en tu nombre, recordar con gratitud tus rescates y volver a enfocar el corazón. La madurez, lo sé, no es no sentir, es saber llevar lo que siento a la fuente que me sostiene. Trabaja, Señor, en mi carácter con la paciencia del alfarero. Si mis palabras salen afiladas, lima los bordes hasta que edifiquen. Si mi paciencia es corta, estírala como piel al sol hasta que pueda cubrir más espacio. Si mi orgullo me impide aprender, dóblalo sin quebrar mi dignidad. Si mi pereza se disfraza de merecido descanso, mientras postergo lo que importa, desbarata ese disfraz. Quiero el fruto que tu espíritu produce. Amor que sirve, alegría que resiste, paz que descansa, paciencia que espera sin amargarse, bondad que busca el bien del otro, fidelidad que no abandona a mitad de camino, mansedumbre que elige la fuerza del control propio y no la violencia, dominio propio que guía mis impulsos por sendas de sabiduría. Y si caigo, no permitas que la culpa me trague. Recuerda a mi corazón que la trampa se rompió
y hay regreso al camino por tu misericordia. Enséñame a convertir la fe en hábitos. Al despertar, que mi primera palabra sea gratitud. Al planear, que mi primera pregunta sea tu voluntad. Al decidir, que mi primer criterio sea la verdad. Al relacionarme, que mi primer impulso sea servir. Al descansar, que mi primer acto sea confiar. Que la excelencia no sea perfeccionismo ansioso, sino amor por hacer bien lo que hago porque tú lo miras. Que el orden no sea obsesión, sino espacio para que el bien florezca. Que el descanso no sea escapismo, sino recibimiento de tu paz. Que la perseverancia no sea rigidez, sino fidelidad flexible que se adapta sin traicionar el propósito. Y que, en todo, mi norte sea tu presencia, porque cuando el Señor está de mi lado, incluso lo difícil se vuelve escuela y lo pequeño altar. Quiero aprender a leer mi historia con tus criterios. Donde antes veía solo errores, veré lecciones. Donde contaba pérdidas, contaré semillas. Donde me definía por fracasos, me recordaré amado y llamado. Cuando alguien me confronte con verdad, no me defenderé de inmediato. Examinaré, discerniré, aprenderé. Cuando me llegue un elogio, no lo convertiré en trono, sino en empuje para seguir cuidando lo esencial. Cuando me equivocaré, pediré perdón con prontitud y sin excusas, y me alegraré de que aún estoy en manos del alfarero. Y si un viejo hábito intenta capturarme de nuevo, recordaré la imagen del Salmo. El lazo se rompió. No volveré voluntariamente a la red de la que me libraste. Dame, Señor, una visión amplia para crecer acompañado. Necesito comunidad que me refleje la verdad cuando me engaño, que me sostenga cuando aflojo, que celebre conmigo sin envidia y me corrija sin humillar. Regálame humildad para pedir ayuda, valentía para rendir cuentas y ternura para acompañar a otros. Que mi aprendizaje no sea monólogo sino coro, que mi crecimiento no sea competencia sino colaboración. Y cuando el orgullo me empuje a aislarme, haz memoria en mí de cuántas veces tu auxilio llegó con nombre y apellido, en forma de amistad, de consejo, de abrazo, de corrección, de puerta abierta. Señor, educa también mi relación con el tiempo. Enséñame a distinguir tu ritmo del apuro que devora. Hay estaciones para sembrar y estaciones para esperar. Hay procesos que no se aceleran sin dañar el fruto. Si el torrente de la urgencia me empuja, ponme anclas de paciencia. Si la pasividad me adormece, sacúdeme con propósito. Dame sabiduría para priorizar, valentía para decir que no a lo accesorio, fidelidad para sostener lo importante, aunque no reciba aplausos. Y cuando la impaciencia quiera dictar sentencia, pondré delante de mis ojos los rescates de ayer y me diré, si el Señor estuvo de mi parte entonces, también lo está ahora. No voy a negociar mi paz por una solución apurada. Fortalece mi esperanza, Señor, no como fantasía, sino como músculo trabajado. Quiero entrenarla contando testimonios, recordando promesas, sembrando en el presente lo que deseo cosechar mañana. Haré pequeños actos de fe. Ordenar un rincón de mi vida donde antes había caos, cerrar una conversación pendiente, pedir consejo donde antes me encerraba, empezar la disciplina que postergué, honrar el descanso que negaba, cuidar el cuerpo que me confiaste, administrar con prudencia lo que pones en mis manos. Cada paso será un sí a tu obra en mí y un no a la trampa del desánimo que susurra que nada cambia. Guárdame, Señor, de la comparación y del juicio. La madurez no se mide por parecerme a otros, sino por parecerme cada día un poco más a tu Hijo. Cuando vea el avance ajeno, celebraré. Cuando vea su lucha, oraré. Cuando me sienta tentado a medir mi valor por resultados, volveré a la verdad que me sostiene. Mi auxilio está en tu nombre, no en mi desempeño. Y si alguien me hiere, dame memoria larga para recordar tu paciencia conmigo y ofrecer perdón sin ingenuidad, con límites sanos y corazón libre. Quiero, Señor, una vida que huela a esperanza. Que se note en mi manera de mirar, de escuchar, de responder, que incluso cuando las aguas suban,
mi fe no se vuelva grito de pánico, sino clamor confiado que recuerda tu soberanía, y que, cuando este día termine, no solo haya evitado trampas, sino que haya crecido un poco más en amor, en verdad, en libertad. Si el Señor no hubiera estado conmigo, habría vivido a merced de mis impulsos, pero el Señor está, y por eso puedo aprender a amar sin miedo, a trabajar sin ansiedad, a decidir sin doblez, a descansar sin culpas. Así, Señor, me pongo en tus manos una vez más. Continúa la obra. No me dejes igual. Haz de mi vida un testimonio vivo de que tu gracia no solo rescata del torrente, también enseña a caminar junto al río sin caer. No solo rompe la trampa, también instruye al ave para volar alto y no volver al lazo. Hoy elijo crecer contigo, porque contigo el crecimiento es libertad, y la libertad se convierte en servicio, y el servicio florece en alegría. Bendito seas, Señor, que me formas por dentro mientras me conduces por fuera. Bendito seas porque mi auxilio seguirá estando en tu nombre, tú que hiciste el cielo y la tierra. Señor, al cerrar esta oración de la mañana, dejo que el eco del Salmo 124 siga vibrando en mi interior. Si tú no hubieras estado de nuestra parte, las aguas nos habrían cubierto, pero estuviste, estás y estarás. Por eso, antes de iniciar plenamente esta jornada, sello mi corazón con gratitud y con la certeza de tu auxilio. Te doy gracias por la liberación que ya operaste, por las puertas que abrirás y por las puertas que en tu sabiduría mantendrás cerradas. Gracias por las trampas que no se cerrarán hoy, por los torrentes que no me arrastrarán, por los colmillos que no morderán mi esperanza. Mi canto es simple pero verdadero. Bendito sea el Señor. Con esta fe, me levanto y bendigo este día. Bendigo mis pensamientos para que giren en torno a tu verdad y no a mis temores. Bendigo mis palabras para que lleven consuelo, orden y vida. Bendigo mis manos para que trabajen con excelencia y generosidad. Bendigo mis decisiones para que nazcan del discernimiento y no del impulso. Bendigo mis pasos para que vayan por caminos de paz. Que tu favor me anteceda en cada encuentro y me acompañe en cada despedida. Que tu luz alumbre lo que aún no veo y tu paz mantenga a raya lo que intenta inquietarme. Elevo una bendición sobre quienes me rodean, familia, amigos, compañeros de trabajo y estudio, vecinos y hermanos de fe. Donde haya cansancio, descienda tu descanso. Donde haya preocupación, florezca tu confianza. Donde haya confusión, llegue tu claridad. Que la memoria de tus rescates pasados nos sostenga hoy y que el recuerdo de la trampa rota alimente decisiones nuevas y valientes. Que nuestros hogares sean refugios de escucha y perdón, talleres de crecimiento y mesas de gratitud. Que el tono de nuestras conversaciones cambie el clima de los ambientes y que la esperanza se vuelva costumbre. Señor, tomo el escudo de la fe con el que apago dardos de duda y desaliento. Tomo el casco de la salvación para cubrir mi mente cuando regresen narrativas antiguas que ya no me definen. Tomo el cinturón de la verdad para caminar sin doblez, el calzado de la paz para no devolver mal por mal, y la espada de tu palabra para cortar mentiras que se disfrazan de evidencia. Si hoy aparecen circunstancias que quieran llevarme a viejos lazos, recordaré, la red se rompió. No volveré a la jaula de la que tú me sacaste. Miraré el cielo que me sostienes y moveré las alas de la obediencia. Consagro a ti la agenda de esta jornada. Te entrego lo planificado y lo imprevisto, lo urgente y lo importante, lo visible y lo oculto. Te pido gracia para terminar lo que empiece, humildad para pedir ayuda si la necesito, sabiduría para delegar o posponer cuando convenga, y valentía para afrontar lo que venía evitando. Dame sensibilidad para reconocer tu guía en señales discretas, una frase oportuna, una pausa necesaria, una oportunidad que no parecía gran cosa, y sin embargo, era respuesta. Que no confunda ruido con dirección, ni comodidad con paz verdadera.
Declaro bendición sobre la obra de mis manos, que prospere aquello que te honra, que se caiga por sí mismo lo que me aparta, que lo que hoy siembro madure en su tiempo. Declaro bendición sobre mi salud, que mi cuerpo sea sostenido, que mi mente sea renovada, que mi ánimo sea estabilizado. Declaro bendición sobre mis finanzas, orden, contentamiento, puertas honestas, generosidad sin ostentación. Declaro bendición sobre mis relaciones, verdad, paciencia, ternura y límites sanos. Donde ayer hubo desorden, que hoy se vea un primer paso de restauración. Donde hubo culpa, que hoy se oiga una palabra de perdón. Donde hubo miedo, que hoy se respire confianza. Señor, no quiero salir de esta oración de la misma manera que entré. Tomo tu mano, recibo tu paz y abrazo tu propósito. En lo que entiendo y en lo que no, en lo que celebro y en lo que me exige, elijo confiar. Si en algún momento el torrente intenta subir, repetiré conmigo mismo lo que ya aprendimos en tu palabra. Nuestro auxilio está en el nombre del Señor, que hizo el cielo y la tierra. Este recordatorio será mi ancla, mi norte y mi canción. Y cuando anochezca, volveré a contarte lo que viví, para reconocer tus huellas y ofrecerte lo que quedó pendiente sin ansiedad, sabiendo que tú perfeccionas lo que me concierne. Ahora, Señor, extiendo mis manos en señal de bendición y digo, sobre cada persona que escucha esta oración, descienda tu favor como rocío. Se levanten corazones cansados, se iluminen mentes confundidas, se ordenen agendas dispersas, se sanen heridas antiguas, se abran caminos que parecían agua cerrada, se rompan lazos que mantenían el vuelo a ras del suelo, que tu alegría sea fortaleza, tu verdad, brújula, tu presencia, descanso. Y que el Salmo 124 se haga carne en nuestra historia. Bendito sea el Señor, que no nos entregó como presa. La trampa se rompió y escapamos. Nuestro auxilio está en tu nombre, tú que hiciste el cielo y la tierra. Con gratitud sellamos este tiempo. Que lo que oramos se convierta en decisiones y hábitos, que lo que recibimos se comparta, que lo que entendimos se practique. Nos encomendamos a ti y a la palabra de tu gracia, que tiene poder para edificarnos y darnos herencia entre los que confían. Caminaremos con paso firme, no porque no haya aguas ni redes, sino porque tú estás de nuestra parte y tu fidelidad es más fuerte que cualquier amenaza. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Si esta oración tocó tu corazón, te invito a apoyar este mensaje. Escribe amén en los comentarios. Suscríbete al canal y comparte este video con alguien que lo necesite hoy. Tu interacción ayuda a que más personas descubran que nuestro auxilio está en el nombre del Señor. Además, puedes dejar tus pedidos de oración o tu testimonio de liberación y gratitud. Oraremos contigo y celebraremos cada respuesta. Que la paz del Señor guarde tu mente y tu corazón durante este día. Que no falten la esperanza, el trabajo con propósito y el consuelo oportuno. Gracias por tu compañía y por orar con nosotros. Sigue adelante con fe. El Señor está de tu parte y su fidelidad no falla. Si esta oración ha bendecido tu vida, te invito a seguir creciendo en la fe. Haz clic en el video recomendado que aparece en tu pantalla y sigue profundizando en la palabra. Allí encontrarás nuevas oraciones y reflexiones para fortalecer tu jornada. Que Dios te bendiga abundantemente.